A-ita ti mbi ti Be Afrika, mbi bara ala kue. Ere ti mbi Honoré Yanaba. Azo so ahinga mbi, ala ma tënë ti kobela so mbi sara tënë na ala. Me mbi ye titene mbi tene na ala, Nzapa ayeke Nzapa biani. Mbi mu singila kozo titene mbi sara tënë kue na a-ita na asewa so kue ayeke sambela ngangu ndali ti mbi. Mbi londo titene mbi tambula na gigi ndali ti tere ti mo zo aso mo duti na sese, mo nyon gi yoro, ayeke nzoni pepe. Ayeke nzoni mo londo mo tambula. Tongana mbi londo mbi tambula, ala baa tere ti mbi ayeke sara kete kete. Me so mbi tene na ala merci ndali ti asambela so ala sara. Me na li ti mbi, ye so si agbo be ti mbi mingi ayeke tënë ti kodro, tënë ti Be Afrika. Aye so kue apasse na ala kâ na Centrafrique, na Bangui, na Bambari, na Bangassou, na Batangafo, na Kabo, na Sibut, na Sido, na Bouar, Berberati, ando tout na ndö ti sese ti Be Afrika, Centrafrique. Tënë so e girisa ala pepe. Na ndo kue so e gue daa, e yeke sara tënë ti ala. E yeke mu témoignage ti ala. Président ti e ge na Amerika, Barack Obama, asara tënë na ala lani na décembre 2013. Lo tene na ala, lo tene ala kanga be ti ala. Fade e ge na Amerika, e gue ti aider ala. Fadeso na angu use, ngu ota so ahon so, lo mu nyanga, amu kutu 300, 300 millions de dollars. Lo tokua ala para, lo gue lo mu aturugu ti ambeni akodro lo gue na ni ti aider ala. Amerika aza ala pepe. E yeke ma ambeni azo atene ala ti fâ ya ti kodro ni, so ayeke lege ni pepe. Acentrafricain kue ayeke asewa, ala duti lege oko. Tongana ya ti sewa tënë ayeke daa, e duti na popo ti e, e leke ni. E yeke baa ala yeke mu peko ti anoko ti afranzi. E ke afranzi pepe. Akozo melenge ti mbi use, mama ti ala ayeke franzi. Melenge ti mbi ti wali Florian na melenge ti mbi ti koli Michael ayeke amelenge so mbi du ni, mbi wa ni. Ala yeke afranzi. Mbi mveni mbi lango na franzi. Asara ngu 20 presque si mbi ga ge na Amerika. Fadeso mbi yeke melenge ti Amerika nga aussi, me adu mbi na Centrafrique, mbi girisa Centrafrique pepe. Tene ala ma zo atene e laa e ke afranzi, so ayeke mvene. So ayeke Satan. Kusala ti Satan ayeke titene mvene. E ke afranzi pepe. Me e ke kusala so ambeni asioni afranzi ayeke sara, so ala mu a-ata ti e, akotara ti e na ngba giriri. So ala ye titene amu sese ti e na e pepe. So ala yeke handa amelenge ti kodro ti tiri na popo ti ala. So ala yeke gue ayeke handa azo ndali ti poroso, ayeke mu nginza na amelenge ti kodro na Centrafrique titene ala fâ tere na popo ti ala. So laa e ke. E ke ni na gbe ti go ti e oko. Mbi wani, depuis 1994, asara ngu 21 laa mbi yeke sara tënë ti Be Afrika. Ambeni azo aye pepe. Azo ayeke sia ti sara na mbi sioni, azo ayeke zonga mbi, azo ayeke sara nyen, me Nzapa aye ni pepe, Nzapa angba ti bata mbi. Mbi sara tënë so na ala titene mbi tene sese ti Centrafrique so, Be Afrika so, ayeke sese so Nzapa mveni laa amu na ala. Zo ti sese alingbi ti ga titene lo tene na ala, ala londo atiri, et puis ni laa ni duti na ndö ti sese ni pepe. Sese so amu na ala so amu ndali ti amelenge ti ala, ti atara ti ala. Ala za ngonzo so, ala baa tere. Mbi na ya ti sewa ti mbi, mbi yeke na asewa so ayeke amusulman, mbi yeke na asewa so ayeke achrétien, mbi yeke na ambeni asewa so ama même na be pepe. Mbi kue, mbi yeke chrétien. Mais asi na mbele lango, mbi londo mbi tene mbi ti gue ti ga musulman aussi. Donc, dutingo musulman, dutingo chrétien, wala mo ma na be ape, ayeke sioni pepe. Ayeke tongana mo hinga, mo yeke gi lege ti Nzapa, fade Nzapa afa tere lo na mo. E so e hinga Nzapa so, ayeke nzoni e duti na siriri, e fa tënë na a-ita ti e titene ala hinga que Nzapa amu sese so na ala. Ala londo ama tënë so alondo na kodro wande si aga si atene ala fa tere pepe. Mbi tene na ala tënë so, e fadeso e yeke sara tënë mingi na ala titene ala ma. Za, Siriri aduti na be ti ala. Ala bata kodro so, kodro so ayeke kodro ti e kue. E ge na Amerika e bara ala. Ala duti nzoni na siriri na be ti ala.